Bisong Gittimba area-ni NPP wakalni kamko atchu Balsang jegalatenga. Maina je nanganirangkoba golpona gita on·ja, do·ga chipchange chipchange kataia, indakgipa manderangko wakal donna gita nangja inemina atchu Balsang NPP-ni wakalko jegalenba aganataniko dakenga, da·o na·simang knangbo. Jonggri nangaigen chingade, ua Chengchim Chokpotni MLA-kode. Namjok nang·niba, chinga angade nang·na mingsa kattako aganangachim ine salam ka·e aganjok. Uni ja·manode gimik meeting matchotminode, ia Jarimparani wakalara bisongni nokcha jokona do·ga chipchangetaijok. Sakoba rimanga, sakoba rimangja, sakoba rimanga, sakoba rimangja daka. Chingaba krachariba arijok, angade angni jongbam golpo ka·na, ramani giminsa angade dongachim. Tangka paisani giminba anga ong·jachim. Meeting ong·ode uade vote salnasa re·bamiting, vote-nasa re·bamiting ine chanchia. Ua vote-na indakmitingon Jarimparani wakala bini noko hajokona. Ja·manode aganna mone nichake dongo, aganpako rimangpako rimanga biming minge, an·tangkode janaptangja, do·ga chipchangetaijok. Aya. Nigin bang·a mia paranga katbatokjok. Ia sani a·sel? Madam Chandini dosba dongja. An·chingni CM Conrad Sangmani Chief Minister-niba dos dongjani, aide wakalni chingni songni polling-ni wakalsa dos donga. Gimikan re·angtokjok. Ode amikana asekina ine agana dongkujachim. Ua miting somaide vote-nasa re·angmiting somaichim, skinasa re·angengachim. Unon maina do·gako chipchangpilaha? Katbadilaijok. Kracha·toke katbajokna. Singini toka kracha·ani katbaijok. Ichaba kracha·ani katbaijok ne. Ia polling-ni, chingni songni polling-ni wakalara bimingkoba agana mane gepsen na, gepsen. Iani daka, ku·sikba bolja ka·o nanga biade. Indakgiparangko maina wakal donare, maina siokare? MLA MDC-na batpile, rimiltot dakpile miligipa, ku·rang agana, topgipa ong·na nanggen.